Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Koloda Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin baf báiyain ókkol, añára onora ze zennor maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot sáte rakí buli ere. Yar baade añí yíantu Burmese lekár hóbor zennán icára diya. Hóbor yíanor gom zin hoóde headline maze lekí de, Rohingyalla buli ere de asé azadir ekkán PNA o banaibálla buli ere Cinar, yó hoóde Cinar Communist Party de asé, thík kuzuli ókkol Bangladecor maze zaiyóre, Bangladecor Jamaat Islamor loiyóre mocora goijjé. Headline or hotá bái endilla abbar hoóir, Rohingyalla buli ere de asé azadir ekkán PNA banaibálla buli ere Cinar de asé Communist Party, thík gons ókkol, kuzuli ókkol Bangladecor maze zaiyóre, Bangladecor Jamaat Islam hoóde tonzim híbar loiyóre mocora goijjé, suni wani mocora goijjé yián hoór. Yián nicót legedde Eprilor 27 tarík, 2025. Nicót legedde Bangladecor maze foóñisse goi de Cinar de asé Communist Partyr thík kuzulir party híba, ítara de asé Bangladecor zibá de asé powerful, mani party, Bangladecor uggúa de asé beci, mani powerful uggúa party zibár nam de asé Jamaati Islam. Íbar loiyóre de asé, ei Cinar de asé Communist Party de asé, zennúa thík gons ókkolor kuzuli ókkol, thík kuzuli ókkol giyé, íba de asé Jamaati Islam hoóde Bangladecor uggúa powerful party, íbar loiyóre de asé ítara dehá goijjé, dehá goríyore baade ítara ki hoiyé hoilé, Arkanor uttore Rohingyalla buli ere ekkán de asé alek ekkán, azadir ekkán de asé PNA banaibálla buli ere ítara duni torfe de asé meeting goijjé buli ere, mocora goijjé buli ere, The Business Standard hoóde uggúa hóboror agency hawala loiyóre Dhaka accesai The Din Thanattu de asé hóborgán publish goijjé en hoóde. Bái endilla yián abbar hoi buzí fara fán. Cinar de asé uggúa Communist Partyr de asé uggúa thík kuzulir uggúa tonzim, uggúa party Bangladecor maze zaiyóre Bangladecor Jamaat Islam hoóde uggúa powerful party íbar loi uddúa ítara de asé dehá goríyore ítara duni party uggúa meeting goijjé de, Arkanor uttore Rohingyalla buli ere de asé ekkán azadir ekkán nemi ekkán de asé PNA banaibálla. Rohingyar azadir ekkán PNA banaibálla buli ere ítara duni torfe meeting goijjé buli ere The Business Standard hoóde hóbor agency íbar hawala loiyóre Dhaka accesai The Din Thanattu hóborgán de asé publish goijjé en hoóde. Yián nicót legedde aijja Eprilor 27 tarikor din Dhaka maze City Hotel buli, Dhaka City Hotel diye, Dhaka City Hotel, honduk yián maze íba tara meeting goijjé, íba maze de asé Cinar de asé Communist Party thík kuzuli ókkol, fui ókkol íba maze de asé, uiththé íba maze de asé, boitók íba maze Cinar de asé Communist Party thík kuzuli ókkol ítara de asé Bangladecor Jamaati Islam hoóde uggúa powerful party íbar loiyóre de asé ítara dehá goijjé, kella dehá goijjé de, mocora goijjé, meeting goijjé, kella mocora goijjé de, Rohingyalla buli hás gorí Rohingyar mutallek ítara de asé mocora goijjé, meeting goijjé de ere Arkanor maze de asé Rohingyalla buli ekkán alek ekkán PNA, Rohingyar ekkán azadir ekkán alek ekkán PNA banaibálla buli ere ítara de asé meeting goijjé buli zana giyé en hoóde. Nizottú aró lekédde, Cinaiye Bormar mamela yiánor maze de asé, ekkán ganda yiánor maze de asé, Jamaati Islam hoóde party, íbar de asé, uggúa de asé zimmadari diya. Jamaati Islamor uggúa zimmadar Soyyid Abdullah Muhammad hoóde, Abdullah Muhammad Taher, íba iye de asé hoiyé hotá yián hoóde. Buijjó né? Cinaiye Bormar mamela yiánor maze, ekkán ganda yiánor maze dakél diye buli ere Bangladecor de asé Jamaati Islamor uggúa beci dhoóñr zimmadar, zibar nam Soyyid Abdullah Muhammad Taher. Íba iye hoiyé en hoóde. Buijjó né? Aró nizottú lekédde Bangladece, Bangladecor maze Rohingya ókkol de asé, 1 miliyónottún aró beci Rohingya ziín de asé Bangladece, mani, ítarare zimmadari loiyóre raikké, ar Rohingya ókkolore de asé ítara zaga diyé, hána ókkol der, modot ókkol gorér. Rohingyar mutallek ítarar de asé ziyán ekkán crisis asé, ekkán mamala asé, yíanor mutallek de asé ítara, mani, giya ókkol gorér, saájjo modot ókkol zeddúr fare ítara de asé giya ókkol gorér. Endilla endilla hotá ókkol leikké, yar baade de asé, Arkanor uttore hás goríyore Rohingyalla buliyore ekkán azadir de asé ítara ekkán PNA banaibálla buliyore ei Cinar de asé Communist Partyr Teidang Kosong ókkol uddúa loi, e de asé ítara de asé yián de asé mocora goijjé, meeting goijjé buli hoiyore, e Soyyid Abdullah Muhammad Taher hoódde íbaye hóbor, mani hóboror ziín reporter ókkol asé, uwá ítara fusár goijjé dé, yián hotá yián hoiyé dé, en hoódde. Tóile nizottú aró beci lamba leikké, añí to lamba no zair, mor bái yián. Yiánor maze Daktor Yunus sábe hoódde hondilla, ói Rohingyare de asé safety loiyore, ítara zagar maze ítarare de asé izzote de asé, izzot abru loi ítarare safety loi, hé, ítarare izzot abrur sáñte ítara safety loi de asé, ítara zagar maze ítarare foóñsai diya zaibo, foóñsai diya dibo buliyore Daktor Yunus sábe yó yiánore de asé, mani hoiyé yián hoór, ítarare safety security loiyore, ítara zagar maze ítarare de asé hefazotor sáñte foóñsai diya zaibo, en hoiyore Daktor Yunus sábe yó hotá yián hoiyé, en hoódde. Buijjó né mor bái yián? Tóile hóbor yiánor maze leikké dé yián mozin óile Rohingyar kualor maze de asé gila ful fuitté en hoó. Hotá buijjó né bái yián? Yián ekkán kúcir hóbor Rohingyalla buliyore. Yar baade, ar kissú hotá asé dé, ziyán hóbor yiánor zoriya buzá zadde riya. Yiáno añí nizottú onoráre zeddúr buzír, añí hoi aiccúm, añí zeddúr buzír, hár ekzonor buzá honó dhoilla no, ekzonor buzá dhoilla, dhoilla hísabe ekzonor demak honó, hár ekzonor demak dhoilla no, ekzonor demak dhoilla, dhoilla hísabe, ek ekzonor buzá maze ek dhoilla aibó dé, ére bútottu, yiánor mutallek añár buzá maze zeddúr aiccé dun añí de asé, nizottú onoráre buzái dum. Toi yián hóbor maze zendilla leikké, endilla onoráre buzái di, ére ar bout hotá táki giyé goi. Zará Bamis buzó, onorá fori sailé buzi faribá. Yián adika hotá óilde, Cinar uggúa Communist Partyr uggúa Teidang uggúa mani party. Bangladecor Dhakar maze zaiyore, Bangladecor uggúa powerful party, Jamaat-e Islamor, hé, Teidang Gonsong ókkol loi de asé, ítara dehá goijjé, meeting goijjé dé ére. Ítara hotá ki hoiyé Rohingyar mutallek? Uttor Arkanor maze Rohingyar de asé ekkán azadir de asé ekkán PNA banaibálla buli, banai dibálla buli Cinaiye adde Bangladecor Jamaat Islami miliyore ham yián gorí zaibo en hoiyore, e hóbor yiánor maze hoiyé, baki zará Bamis fori zano, mor bái yián, onorá fori sailé ére kissú aró hotá táki giyé dé buzi faribá. Endilla óile iyáre leikké dé mozin óile Rohingyalla ekkán beci kúcir hóbor. Rohingyar kualor maze gila ful fuitté hoódde, endilla mesal, buzá za. Allaye háir gorouk incállah. Te añí hámica hoi dé, ó bái yián, añára zeddúr buzí eddúr hoi. Hé, no buzí dé eddúrore uri ur báñgi no di. Ar honó bái yián de asé, yiánor mutallek buzái dé, ítarar uore añára hámela no gorí. Buijjó né? Ar one buzódde óile ze bái yián hámela gorot, onorá buzódde óile onorá buzái do. Onorá buzódde óile onorá buzái do. Añára yiánor maze onorá kiyólla buzái do yián no hoiyum. Ar attack no goijjum. Zenti enti koumore no buzí ítarare buzái diya foredde. Attack gora foredde no. Buijjó né? Ziín óibo, íin de asé, kule am onorá bekkúne dekíba. Fura Rohingyaye dekíbo. Fura duniyaye dekíbo. Buijjó né mor bái yián? Tóile ezzonor uore ezzone hámela no goijjó, bazi ókkol, ezzone ezzone attack no goijjó. One zodi beci buzódde óile one buzái do koumore. Buijjó né? Añí yiánor maze honíkkare attack no goijjum. Ar añí buzái didde yiánor maze añí zeddúr buzír eddúr buzái didde legi óile Allar waste, añí honíkkare honó thiañ loidde no, honíkkare honó foicá loidde no, añí YouTube channel goríyore añí honó foicá hamaidde en no. Añí ziín hoór gorídde híin Allar waste legi óiye hílla lilla filla gorídde. Nizor koumolla buli kiyólla añí uggúa Rohingya. Añí ze genocide háiyi. Buijjó né? Añáttu yó Arkanor zobinor maze zaibálla, azadi zindigi goríbolla, añáttu arzu asé dé tálla, añí iín Allar waste buzái didde. Mor bái yián buijjó né bar? Allaye bekkúnore hefazot gorouk ar hedayet gorouk. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.